tulemast vaatama erisaadet meie inimesed. Mina olen Anne-Maria ja täna on meil külas Anne-Mai, kes veitis oma 11. klassi Ameerikas. Tere Anne-Mai, kuidas gümnaasiumi lõpp läheb? Gümnaasiumi läks kiirelt, ei pannudki tähele, et nii kiiresti aeg sa möödus. Vits kurb on juba olla, et nii headest inimestest ilma jääb enda ümbert. Aga mul on sulle ka paar küsimust, et mis oli Ameerikasse saabudes kõige suurem kultuurisokk, kui sa sinna jõudsid? Ma usun, et kõige suuremaks kultuurisokiks olid kindlasti inimesed. Ja kui eestlane on pigem selline kinnine ja hoiab oma keski, siis ameeriklane on selline avatud ja tuli kohe rääkima. Et seda oli alguses imelik mõelda, et oi-oi, et miks kõik minule naeratavad. Aga see oli ka midagi, mida sa puudust siis tundsid? Oi, seda oli päris palju. Ma tundsin kindlasti puudust oma sõbrannadest siin kohukestest, mida kahjuks seal kordagi ei leidnud. Ning sellisest vanaema tehtud toidust, mingid supid ja mingid praed, sest et Ameerikas on selline kiirtoidukultuur pigem. Mida sa soovid, et sa oleksid teadnud enne vahetusaastale minekut? Et kui sa tahad midagi, siis sa pead ise minema küsima ja ise ennast välja pakkuma. Sest nagu näiteks ka sporditiimidega, mina tahtsin väga mängida võrkpalli, aga kuna ma olin natuke hilja jõudnud, siis ma sain olla vaid selliseks abitrenniks, et lihtsalt mängida, aga üks võistlustel ei saanud käia. Kuid siiski aasta lõppupoole sain osa võtta jõudustmisest ning ka kergejõustikust. Aga kui suur erinevus ikkagi siis on Eesti ja Ameerika haridussüsteemi vahel? Ameerikas on õpilastel antud väga suur vabadus kõikide oma valikute üle, sest et mina sain koostada täitsa enda tunniplaani. Ei olnud tähtis, mis aine mul seal olid. Mul pidi olema üks inglise keel ja ma pidin võtma ka USA ajalugu. Ning selle USA ajaloo ma tegin arvutis ja ma tegin umbes kuu ajaga ära, kuigi ta pidi olema mul terve aasta vältel. Aga ongi, et ma sain võtta näiteks kulinaariatunde, ma sain käia teatritundides ja teatritundidega käisime lausa võistlemas üle siis Texas osariigi, mis oli kindlasti väga erinev kogemus, sest et Eestis sellist kahjuks ei ole. Aga Eestis ongi pigem selline range ja sulle öeldaksegi, et mida sa õpid, kuna sa õpid. Nii et, ja, aga ma usun, et Eestis saab sellised tugev hariduspõhja ikkagi. Sina siis ikkagi ei võtnud Eesti õppekava, vaid läksid selle peale üle, et pidid siia tagasi tulema uuesti aasta tegema? Ei. Mulle anti võimalus kooli poolt, et ma samaaegselt tegin 11. Klassi ja siis Ameerika kooli. Et sellega ma olin väga õnnelik, et õpetajad mulle sellised sulubaasid. Aga kuidas see õppimine siis välja nägi, kui sa pidid kahte õppekava korraga tegema? See oli kindlasti väga raske. Oli palju kordi, kus ma olin vene keele tundides vastamas kell 2 öösel. Niimoodi, et hommikul läks ikka otse vene keelest kooli. Kuid see oli väga palju iseseisvalt õppimist, mis oli minu jaoks raskem. Sest kuigi ma mõtlesin, et oo jah, et korona ajal ma ju sain hakkama, et eks ma nüüd saan ka. Kuid siiski mul jäid paljud asjad tegemata. Matemaatikaga tekkis raskusi, kuid siiski tagasi tulles olid õpetajad väga mõistvad ja lasid mulle asju järgi vastata, et ma saaksin ikkagi oma klassikaastega lõpetada. Sinu arvates siis ikkagi oli parem kaks tükki korraga võtta? Kindlasti mitte. See oli väga raske ja ma arvan, oma aastat natuke rohkem nautida saanud, kui ma ei oleks pidanud kõikidel vabadel hetkedel Eesti kooliga tegelema. Me oleme palunud sul kaasa võtta ühe elementi või asja, mis siis sinu kooliteed siin Petersoni gümnaasiumis iseloomustaks. Mis sina kaasa võtsid? Mina võtsin kaasa oma USA aastaraamatu, kus siis ongi 2021. kuni 2022. aasta kõik pildid sees. Siin on sest pildid kõikidest õpilastest, keda ma kohtasin, kõikidest tegevustest, kõikidest üritustest. Kõik, mis kooliga seostus, siin on sees. Nii et vahepeal, kui mul tekib mõni kurbustunne, kui ma tahaksin mäletada mingid inimesi, kui ma mõne nime olen näiteks ära unustanud, siis ongi, ma saan selle raamatu lahti teha ja vähendustest võtta. Aga ikkagi suhtled enda Ameerika sõpradega edasi? On kindlasti paar parimad sõbrannad, kellega siis iganädalaselt kindlasti kontakti hoiame. Isegi vahetusvanematega veel suhtlema. See on väga äge. Kas sa plaanid Ameerikasega tagasi minna ülikooli näiteks või kunagi üldse sinna elama? Kindlasti tahaksin Ameerikasse tagasi minna, sest ma tunnen, et mul jäi suur osa Ameerikast veel avastamata.
sest sai küll 17 osariiki läbi saadud, aga on siiski osa Ameerikast, mida ma tahaksin veel kogeda. Ma arvan, et Ameerikasse ma ülikooli vast ei läheks, sest see on päris kallis. Ja isegi kõikide stipendiumitega, mis ma suudaksin kokku koguda, jääks väga kulukaks. Aga ma ei tea, vaatab, mis tulevik toob ja äkki saab jälle mõnele huvitava vahetusaastele minna läbi mõne kooli. No pigem siis läheksid Texasesse tagasi või läheksid koliksid mõnesse uude riiki, osariiki? Huvitab. No, Texas on see sweet home, et seda tunneb, kuid ma arvan, et ma tahaksin kindlasti külastada New Yorki, Californiat, Washingtoni, kõik need suuremad ja tähtsamad, mis kahjuks ei külastamata. Aga jah. Aga kui sa tagasi siis tulid, et kuidas meie kool siin õpingutes siis toetas? Matemaatikaõpetajaga oli siis väga palju konsultatsioone, kindlasti ajalõpetajad lasid peale tunde teha ja venekeeleõpetaja oli väga mõistev, aitas, selgitas. Et oligi sellist vastutulemist ja mõistmist, et oh, sa oled küll asjad ära unustanud, aga proovime ikkagi, et saad hakkama küll. Milline oleks see lause, mis iseloomustaks sinu 3 aastat gümnaasiumis? Oi, see on nüüd küll. Kõik on su enda teha, sest et tegelikult see, mis sinu tulevik toob, on täitsa sinu enda kätes. Sest et ma ei oleks pidanud võibolla üldse saama Ameerikasse minna. Ma ei oleks võibolla pidanud üldse oma klassikaastega kohtumagi, kui oleks koronat olnud. Ja me ei suuda tegelikult kunagi ette näha, mis tulevik meile toob. Tulebki avatud kätega vastu võtta kõik. Ma arvan, et see on väga hea mõte siia lõppu. Aga millist nõu annaksid siis tulevastele gümnaasistidele? Kindlasti minna avatud kätte ja avatud mõttega kõigele vastu. Sest et kui sa juba lähed uutele kogemustele niimoodi, et ma ei saa hakkama, ma arvatavasti ei oska, siis see kogemus ei pruugi sulle nii positiivne olla. Et kui ma läksin ka Ameerikasse, siis mul oli ka, et oi, kas ma leian ikka sõpru, kas ma saan tundides hakkama, sest mu ingliskeel ei olnud väga hea. Ma mõissin, aga kindlasti oli ka probleeme, sest et esimesed 2 nädalat keegi õpetatest ega sõpradest ei saanud must aru, sest see aktsent oli lihtsalt nii tugev, kuigi enda arust mul oli ka päris hea inglise keel. Aga oligi see, et kui ma oleks tol hetkel all annud, siis ma ei oleks saanud neid väga häid sõprusi ja õpetajatega selliseid sügavaid mõistmisi, nagu ma sain. Kui kiiresti sul see kohanemine siis läks? Ja võttis kindlasti selline Q2, et ühtegi kogemust ei tohiks kiiremini alla anda. Mm-hmm. Sest kui ma oleks esimese nädala kõelnud, et ei, ma ikkagi ei saa hakkama, siis oleks väga kurb olnud praegu tagasi maalda, et ma oleks põleli jätnud selle. Mis või kes sind gümnaasiumiaastatel kõige enam mõjutas? Kindlasti leidsin uued sõbrad siit, kui kindlasti ka mu klassijuhataja, kes oli väga mõistev, tuli alati appi ja oli selline justkui teine ema mulle. Et oligi, et okei, kuidas sul läheb, kas sa saad hakkama? Ja vahepeal oligi see, et kui oli endal natukene raskem, siis õpetaja üle tuli, aitas, juhendas. Oli väike psühholoog, terapeut, aitaja, ema, et just kui üks inimene, aga nii palju erinevaid võimalusi, kuidas ta aitas mind. Kus sa näed ennast 5 aasta pärast? Tolleks hetkeks ma arvan, et ma olen oma kõrgharidusega lõpetanud või siis poole peal. Võibolla olen natuke rohkem maailma näinud, tahaksin natuke reisida veel maailma näha, kuid ma ei tea, see vaata, mis saab. Aitäh, Anne-Mai, ja aitäh teile, et vaatasite meie inimeste saadet. Ja kohtume juba järgmiste külalistega.